ও মাই গড, লন্ডন কেনে শান্তি নাই। দৌড়ের উপরে আছি রে ভাই, গানর মাঝে নিস্তার নাই। দৌড়ের উপরে আছি রে ভাই, গানর মাঝে নিস্তার নাই। হাজার প্রশ্নর মাঝে আমার প্রশ্ন শুধু একটাই, লন্ডন কেনে শান্তি নাই, লন্ডন কেনে শান্তি নাই, লন্ডন কেনে শান্তি নাই, লন্ডন কেনে শান্তি নাই, লন্ডন কেনে শান্তি নাই। I ask bed, tea, chai, okay, drink, chai. This is stupid. Bring me battery. Battery. What I'm gonna do with this battery? Tell me. I ask chai. Guys, you wanna kill me? Huh? Guess what? You, it's happening. Bed টি বা সকালে যেটা ওই যে বা না বইয়া তাই বেডে মানে বিকালে এখন বেড টি, আচ্ছা, বেড টি বেডও থাকে, সকাল বিকাল যে কোনো সময় দেওয়া যায়। কিন্তু বেড টি চাইছে না, তুমি একটা চা আলাদা সেপারেট রাখবায়, দুধ আলাদা সেপারেট রাখবায়, চিনি। Speak English. Can you make it separate milk, দূরো, ও হুগরে খুব বলো তো, আমি কিতা ইতা বুঝি নি, তোর ইংলিশ ফিংলিশ। হ্যাঁ, বলো। ওকে। রাগ উঠি যায়, আমি বাংলাদেশের মাঝে চলে যাবো। জানতে নি, বাংলাদেশে তোর মা ওই রে। The guy doesn't speak English. The guy doesn't know what to do, what to make a tea. তোমার মা ওই আর গো আছে, শুনলে পুরো ব্লক হয়ে যাবো। কিতা করতাম আমি? পুরো মিলাইতে দেও। কিতা করতাম? চা একটা লইয়া, চিনি আলাদা রাখিও, দুধ আলাদা রাখিও। যাও, তাড়াতাড়ি, তাড়াতাড়ি। চা নি? ওই, সে যা, চা গরম পানি আলাদা, টি ব্যাগ, টি ব্যাগ আলাদা। আচ্ছা, আচ্ছা, চা নি। হ্যাঁ। ওই তো শোনা, তোরে আমি আজকু। Darling, darling. I don't know if I can survive one night more. One second. I know. I cannot survive this. Darling, darling, I know. He is some idiot type, but gents is very good man. He is very good. But I understand your problem. You need happiness. Yes. Have some stress, depression. You need happiness. That's what I wanted. No stress. I said my life was boring. Okay, I didn't want any stress. I want love, joy, smiling. Darling, one second, one second. Listen me. Do you like me? Do you like me? I don't know. I don't know. Okay, don't worry. Today afternoon, together we go outside, some enjoy. You and him. He, me, you together. I'm not going with you and him anywhere. What do you want? What do you want? No. What do you want? You and him go. I stay. I'm not going anywhere. No. Are you sure? Oh, yes. The only thing I wasn't sure, why I did get married with that idiot. I know, because of you. You made me believe I was doing a good deal. And guess what? The only good deal I got, a strong headache. Not even a tea. Headache. Not even a chai. Just headache. He is a headache, I know. Don't worry, darling. Just give me some time. Give me some time. Everything is good. Don't worry. Believe me. Wait for you. Some time give me. Give me. Okay, you sleep now. Yes. Okay. That's the only thing I want. Okay. Sleep. No, no, sleep. Okay, okay. Okay. Oh. Can you make sure him going to stay in his bedroom, please? Okay, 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 okay. And you stay with him. I can't sleep. Oh my God. Oh, Michael! Michael! Hello, darling. How are you? I don't ask. I made my mind, you know what? You are not, you are a good person, you know. I can't sleep. I try, I try, I try, I can't sleep. So do you know what? Let's go out. Sure. Yeah, let's all go out and see what's gonna happen. Keep him here and let's see what's gonna happen. He's a side part, I understand, but he's good worker. He knows good message, good cooking, everything. Yeah, leave him here. Okay, okay, but okay. I just need. Okay, come with me. Don't worry. I'm so stressed. I just need to. Can you come and go to your dressing room and Yeah, I need to go out. Let's go out. Let's go out. Take your glass. Yes, I need to see things clear. Come. Okay, let's go. Tuna, Atun. Tuna, did you water? Did you water the plants and everything? Did you water? Water. Water করিস না, ওয়াটার করিস না, বহুত ওয়াটার করবো। Did you water here? দূর, তুমি বেশি মাততো না। ওয়াটার না। I'm just asking, did you water? কিতা কইবে? ওয়াটার কিতা মানে বে? আমি তো করলাম বেটা কাম। Oh my God, I can't take it. Do you know what? Finish this and then come inside. Quick! Water বুঝছো, পানি দিতে কইছে ওখানে। তুমি তো ফাউল, তুমি তো আর বেড়া লাগাই দিবে আমার। তাই আমার ওয়াটার খালি পরে। আইজ তারে মাই, তাই রে ভাই, আমি যাইবো কি? তাইকে মার, তাইকে মাইরোর দেশ নাই। তারপরে কিতা করে কইছে, কাম করতাম, আমি কাম করলাম। তারপরে কিতা কল, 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 ঠান্ডা হও, ঠান্ডা হও। আমার কথা বুঝছো? এটা ইংলিশ দেশর বেটিন, এরা খুব বালা। ও দেখো না, আমারে কত বালা পার, লাইক করে। খালি তখন তোমার লগে বিয়া দিয়া ঠেকি গেছি। আর নাইলে দেখলা তাই আমারে বিয়া করলো না। এখন কিতা করবে, দেখা যাচ্ছে তোমার মাতিস না। আমারে বিয়া করছে, একটা দাদা সালাম ঠিক করুন না। কাম করি দিল। তখন আমি তাইর লগে একটু সময় টময় পার করা লাগবো, তাইর মাথা ওটা একটু আমি ঠিক করিয়া দেওয়া লাগবো। নাহলে বেড়া খালি তুমি জেলাস হইও না, কারণ রে বাবা আমারে বালা পাইলিছে মনে হয়, আমি বুঝিয়ার না। পানি দেও, আর চুকচাক করিও না। এগুতার চাকরি থাকবে তাইর লগে, তোমার চাকরি গেলে কি আমি আছি, আর আমি গেলে কি তুমি আছো, বাট আমরা তো বিদায় তো আর রাস্তাত তো আর বিদায় করিচ্ছে না। ওটা চাকরি নিবে, আমি বিয়া করলাম, ওটা তুই আমার চাকরি করলো। বাবার ঘরো বাবা, তুমি আসলে একটা মাখাল মিয়া। যাও মিয়া, বিয়া করো, কথা কই। Don't worry, ফুতরারে ভুল বুঝো না, ফুতরা all the time তোমার লগে তোমার আছে রে বা, চিন্তা করো না, আমারে আর একটু সেটিং দিতে দেও। তুমি যদি এক সময় আউট হইলেও তো আমার লগে থাকবায় বা। জানি না রে, তুই কিতা করবে আমার লাইফে তুই কিতা করবে আমি জানি না। যা আমি কাম করলাম, পানি তুমি করবে। তা হইছে। মনে হয় আমি না, তাইরও খাটমু, তার ওগুলোও খাটমু। তুই কয়, দেখো সেটা। কাঞ্চি আছে। আমার ওই লুঙ্গিও খুলে গেছে রে। এটা আমার বিয়া করাইছে কি? আমারে তো হে কামলা বানাইছে। আর হে অনো ঘুরে লইয়া ওই আমার ঘুরায়। You, your taloi. My taloi, yeah? It's not better. From this up, you come here with me, and this can come behind him. খর আর কি, তুমিও আইতায়, বাট একটু দূরই থাকতায়। Come, come behind you. You come here by my side. He's come behind you. Okay, darling. Today we go one Indian restaurant. I like Indian restaurant. Indian masala, chicken curry. No. I love chicken curry. Chicken curry is like, yes, but I have a new dish. I'll pay you, all party together. Go, move any Indian restaurant or any pub or disco. What do you like? I like Indian restaurants. Now? Yes. No. Now we go any pub or disco. And later. Pub then, pub, because I can't go disco with him. Yes. And now we go pub. আসলে একটা বেদুরুস। We go pub. সিস্টেমে সিস্টেমে ফটাইবার দেও, সব অইবো, চিন্তা করিও না। বাদে নু বুবুর চাকরি যাইবো কি? Sorry, darling. No. She don't understand good English. Just I know. এই হুন বে, বিয়া করছি আমি আর বাপ অইবে তুই, আমার তো লাগে রে বালা। আল্লার ফুয়া তালই, আমি বাপ অইরাম না রে বাবা, তুমিও বাপ অইও, সময় দেও থুড়া, উবাও। Darling, let's go first any park or any pub? Park. Pub. Or pub? Pub. Do you like some light drink? No, yes. Exactly. Yes, light drink. Drink? No alcohol. Okay, maybe. Or if your choice, sparkling drink for me, or juice or whatever, but just for go out, 'cause Okay, can't take, darling. No, no, yes. But make sure Tuna is gonna stay behind you, please. I don't want people keep staring at me. You know, people know me here. Okay, people know me here. I don't want people, you know, staring at me. One second, one second. I'm telling him something separate. Please. Please. হুনো, ই ফুড়ি কিতা দেখলাম ডিপ্রেশনর বেমারি, আমার কাছে লাগে যে খুব স্ট্রেস আছে। জীবনে বহুত বাদ কাম করছি। আজকে আমি একটু ফিল বুঝি গেছি। ফুড়ি যদি ব্যবহার, ভালোবাসা সব কিছু দিয়া আমরা যদি সেটিং করিলতাম পারি, তুমার অউক আর আমার অউক, অইবো একজন। বাবা না, হুন বে, ভালোবাসা তো আমি দিতাম, তুই ভালোবাসা দিতে কিতা? আল্লার ফুয়া, তুমার ভালোবাসা দিলেও আনলে তারে কান্দো লইয়া আটিও। এখন সাতাইও না, জেলা কইও না, চলিও। প্লিজ, বেড়া লাগাইও না। Okay, darling, let's go. He's fine now. At the moment, fine, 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 fine. Stay by your side. Okay, keep you some distance. Please. Wow. Catherine? Yes. One second. I tell him some his Bengali language. Ah, I know. And he doesn't speak English, I know that. Okay. You take hold, you take hold. তুমারে আমি সুযোগ দিরাম, তাইর লগে একটু দেখো ইজি অইতায় পারো নি। আমি দেখাইমু বিজি, তুমিও ইজি। 5 মিনিট অইলে আমি বিজি অইযাম। যা, যা রে, যা, যা গি। তাইলে না? Why is crying? না, toilet, toilet. Darling, I need some 5 minute time. I'm very fast come back again here, okay? Ah, okay, go, go, go. I gonna আমি, আমি, you, husband and you, wife. ইয়া আল্লাহ রে ভাই, ইতা কিতা অর? ইতা কিতা অর? ই বেশ কিতা রে ভাই? না ভাইসাব। ই তুমার অবস্থা, ইতা কিতা? What you're talking? না, ই আমার বন্ধু, বন্ধু। তুমি ইতা বুঝতায় নায়। I don't speak your language. Please, can you speak my language? I am saying, what is happening? Why is he wearing all this? Why? What is happening with him? His outfit, what's the problem? No problem here. Look at him. Do you know what? Mind your own business, okay? He's my husband. Bye. You come. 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 Look, come. Come on. You come here with me. Why you were late? This stupid guy, you shut up. This stupid guy first took stranger. He embarrassed me in front of others. I told you for don't leave me alone with him. I told you. You shush. You shush and you shush too. I told you for don't leave me alone with this. Look how he dressed. তুমারে দিলাম। I told you. Listen, listen. আল্লাহর দোহাই, আমি কুন্তা করছি না। People know me here. আমি কুন্তা করছি না রে। তুমারে দিলাম, আমি বিজি দেখাইয়া তাইর লগে ইজি অইতায়। তুমি ইজি না অইয়া মাইর দাঙ্গা অইলা করলে। Speak English, I don't speak your language. Oh, sorry, darling. No, he is my Taloi, he is very innocent, but he don't understand good English, please. I know. Okay. আমি তোর জামাই বেটি। জামাই বুঝছ নি কিতা? This stupid guy scream at me? No, no, no. You say, "I'm your husband," not me. He, not me. আরে ফুয়া, দেশো যদি তাই অইতো, আমি বাইরে তার কোমর ভাঙিলাম নে। ও, বাবা রে, ইগু ইংলিশ ফুড়ি বেটা, ইনো গুয়ার গাট্টা আমি দেখানির জায়গা নাই রে বাবা। Say sorry, say sorry. Come, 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 come. Say sorry, sorry, sorry. Say, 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 say. Say sorry. Not me. With her. Say sorry. Darling, I'm sorry. I told you, come on, go out with this guy. Wouldn't be a good idea. Say sorry, say sorry. আইও, ঘরো যাইগি নে। Oh no, why? She say sorry, why? You say sorry is enough. Okay, you say sorry, go, go, sorry, darling, sorry, go back, go home, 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 home.